gyfnod 15, dyn ni wedi bod yn gweinyddu cronfa benthyciadau be nesaf llun ar ran grŵp o bobl busnes yr ardal oedd yn awyddus i roi yn ôl i'r gymuned a helpu pobl ifanc i sefydlu neu ddatblygu busnes yn ardal Penllyn. Ers hynny, mae'r arian wedi cael ei ailgylchu gymaint o weithiau nes bod dros 70,000 o bunnau wedi cael ei dosbarthu i 15 busnes a menter gymdeithasol yn yr ardal. Mae'n saff i ddweud felly bod y gronfa yn llwyddiant ysgubol, felly fe benderfynwn ni fynd i chwilio am fwy o gymunedau fysa diddordeb sefydlu model buddsoddi lleol yn eu hardal nhw. Antydanlle oedd un o'r rhai efo diddordeb, felly fe awn ni i ddyffryn Anlle i lansio Mynd Amdani. Mae Mynd Amdani yn gynllun sy'n benthyg arian i bobl ifanc gychwyn busnes yma yn y Ffryn Anlla. Da ni'n cynnig benthyciad dilog o hyd at 5,000 o bunna. Da ni fel antur yma i'ch cymhorthu chi efo hynny. A da ni'n cydweithio efo'r hwb menter gyda'r fod o gymorth ychwanegol i chi efo mentora paratoi cynllunio busnes rhaglen ariannol. Wedyn mae Dyffryn Anlla'n wych o le i chi redeg busnes wedyn. Os ydych chi'n help,